maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone abwira Daniyeli ati, ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo kurya n'ibyo munywa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba mushize mu kaga gatera umwami kunsha igihanga. Amena. Aya magambo avuga ngo umusore azeza inzira yate, azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Nagushakishije umutima wanje wose, ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo ndagucumuraho. Amena. Nyamara tukaba dufite abandi banyamasengesho bagiye batubanziriza, batubereye nk'abakoresha ijambo ry'Imana, kandi yabaye ngombwa ngo mu bihe byatambutse bizaza Imana ikoresha ijambo ryayo bishishije. Twagize amahoma kubera imbeho, ariko ntacyo bitwaye. Ijambo Daniyeli yari afite amagambo ane kugira ngo abe umunyamasengesho cyangwa amagambo amwuzuza. Ijambo rya mbere ni ukuba umunyeshyaka, umuntu w'ishyaka. Umunyamasengesho akwiriye kuba umuntu w'ishyaka. Umunyamasengesho akwiriye gukunda igihugu cyabo, akagisabira kigeze mu ngorane, akagisabira kigeze ahantu hakomeye, kuko ari umuntu w'ishyaka. Icya gatatu, Daniyeli yakundaga Imana yiwe atoyigura. Icya kane, Daniyeli yakundaga ubusore bwiwe, akumva kuko ubusore bwiwe atobwandurisha ikintu cyose, kuko amaraso ya Daniyeli, mu mvugo za Daniyeli, mu maso ya Daniyeli, byose byari bifite agaciro. Daniyeli yaramurwaniriye kuko ayo maso atayandurishije. Ijambo rya mbere, agomba kurinda ingingo ziwe zose, akarinda izo ngingo za Kristo, kandi izo ngingo tuza dukoresha. Ntabwo intare zahangaye amaso ya Daniyeli, kuko amaso ya Daniyeli yari yuzuye amaso y'Imana, ariko yica amaso y'intare. Iyo dusomye Ayubu, maso yavuze ngo nasezeranye n'amaso yanje, none se nobasha kwifuza umukobwa gute kugira ngo ndebe Imana nongere ndebe n'abakobwa? Gwese bimara iki? Asiwe. Haleluya. Amaso y'umusenzi abahanze umwami Imana. Umusenzi akwiriye kugira amaso atoye, amaso arimo ibitotsi, aca Imana, amariye Imana. Haleluya. Haleluya. Imana ihimbazwe. Ubundi iyi sura ya Daniyeli twase ni isura y'ubwenge. Daniyeli yari umusore, ariko abonye ibyago birabaye muri Yerusalemu, abonye intambara zabaye muri Yerusalemu, yishizemo umugambi wo kudahemuka, kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami cyangwa vino y'umwami. Ngo nicyo byatumye yinginga yankone ngo ibyo ngibyo ubireke, twebwe dufite ibindi byo kurya. Iyi si ifite ubwenge bw'isi, natwe dufite ubwenge bw'ijuru. Nebukadinezari afite ubwenge bw'i Babeli, na Daniyeli
imana abifata uko bazasumuriza ngo botse igitigo. Noneho Daniyeli yari umunyabwenge mana yiwe n'ubundi agashaka guhindura ubundi ku mana yiwe. Nebukadineza agashaka ngo ahindure abahungu b'Ababeli b'i Yerusalemu ngo bahindure ngo bajye basenga imana z'Ababeli ngo mu isi y'umwijima. Maze bombi barahagarara muri iyo sura nicyo gituma twavuze ngo ni isura y'ubwenge. Umwe ahagarara ku mana yiwe avuga ngo imana yanjye sinoyigura n'imana y'Ababeli. Ubwenge bw'abakristo buzabwama bubona imbere kandi bukabona itego. Nebukadineza nawe akavuga ngo yari ngombwa ngo kuko ndi ishenyi yo gutemagura itorero ngo ariko nkeneye umuhini ngo umuhini wibwiraga kuko iseregendo wabo wishenyi ariko ishenyi ngimbayo zigereriya nawe umena gatwe. Yo haleluya. Nusuye ubwenge bw'umwuka aho kuvuga ngo nzamara bene wacu mu isura y'Icyenda yatangiye guterera Abisirayeli ngo bazasubira iwabo. Haleluya. Imana ihimbaza, Imana ihimbaza, Imana ihimbaza. Sinzi nawe nimba uri mu guterera ngo basubire mu ijuru cyangwa nimba uri kubatembagura ngo bazashyirire mu ijuru. Ariko si ukubonona kandi si ukubarwanya. Haleluya. Uwo murimo twaje gukora mbonabera. Haleluya. Nyabo afana abanyamasengesho bifuza turanza abanyamasengesho bo kwigana abana. Dushaka abanyamasengesho bameze nka Daniyeli. Haleluya. Haleluya. Amen. Ezra ngo yari yaravuze ngo yarakwiriye ngo gutaha mbere ngo ariko yabonye kuko Abisirayeli ngo bamaze kudamarara ngo azisigaze inyuma ngo azabibutsa. Ahagirira uduma y'iminsi 3 abatunganyiriza inzira aravuga ngo imana yacu twayivuza cyane ngo none biteye isoni ngo gusaba abasirikare ngo ariko nimureke dusenge. Haleluya. Kisezerano ngo mikoreye aba bakora abanyamahanga n'abagore b'abanyamahanga ngo barahasenganye barambuka. Haleluya. Amen. Imana ihimbaza. Ngo hadutse ibiborogo bibiri hadutse ngo ibiborogo ngo bamenye kuko imana yaba ari imana. Bwana asiwe. Haleluya. Muri iki gikorane haravuga ibiborogo bibiri ibiborogo by'abadayimoni kuko bariko bafora ariko bavuga ngo ubutumwa bwaje kubatesha inzu zishyushye ngo bajya mu butayu. Ako uyu munsi haravuga ibiborogo bibiri. Haleluya. Haleluya. Abagore b'abanyamahanga bariko wametuachisha unyumba bati mutoke abona nyumba katika Israeli. Imana ihimbaza. Azayejesha kuyitondera kuko ijambo ry'Imana kunde konyoba. Haleluya. Kunde konyoba agasenga yiyiriza ubusa agasengera mu iteraniro. Haleluya. Agasoma ijambo ry'Imana